Hari ini, Dino sedang berjalan-jalan di lokasi konstruksi. Di lokasi konstruksi, ada pasir, ada batu, dan ada mesin besar. Wow, lihat ke sana. Itu adalah excavator. Ada mesin besar lainnya. Ini adalah bulldozer. Wow, bulldozer memasukkan pasir ke dalam dump truck. Terima kasih sudah menonton bersama Dino. Sampai jumpa di petualangan berikutnya.